Tamirhane cüzdanınızı boşaltacak. Dikkatle dinleyin. Duydun mu? Frenlere bastığım anda ön tekerleklerden keskin bir çığlık geliyor. Arabayı tamirciye götürdüm. Fren balatalarını değiştirmenin zamanı geldi dediler ve bunun sadece 3000 dolar olduğunu söylediler. Ben de dedim ki kredi kartlarımı tamamen kullanmadan edemezsin. Bak, az önce 20 dolara oto yedek parça dükkanından fren balataları aldım. Bugün vaktim var. Gelip fren balatalarını kendim değiştireceğim. Çok basit. Bunu yapmayı öğrenerek 3000 dolar tasarruf edebilirsin. Önce lastikleri çıkarın. Lastikler zaten çıkarıldı. Bak, bu fren balatası. Fren silindirinin içine monte edilmiş. Şimdi fren silindirini çıkaralım. Ayarlanabilir bir anahtar alalım. Fren silindirinin içindeki vidayı çıkar. Sonra bir tornavida bul ve içine yerleştir. Fren silindirini tekrar yerine oturtmayı dene. Ardından tekerlek silindirini yukarı kaldır. Bak, bu iki parça fren balataları. Bu fren silindiri, bu fren balatası. Bu da fren diski. Fren silindiri fren balatalarını sıkar. Fren diski dönmez. Dönmesi için serbest bırakın. Tuttu ve artık dönemedi. Serbest bırakın ve dönecek. Bu, araba frenlemenin prensibidir. Tamam, şimdi fren balatalarını çıkaralım. Gel ve bak. Aslında bu fren balatası oldukça kalın. En azından 5000 kilometre daha gidebilir. Sadece üzerinde birçok çıkıntı var ve fren diski yıpranmış. O yüzden fren yaptığımızda kulakları tırmalayan bir gıcırtı olması şaşırtıcı değil. Normalde zımpara kullanarak üzerindeki sert noktaları gideririz ve bu anormal ses kaybolur. Ancak tamirhane aslında bunu değiştirmek istiyor. Ki bu gerçekten bir dolandırıcılık. Ama madem yenisini aldık, değiştirsek iyi olur. Bu fren balatasını üst ve alt kılavuz kanallarıyla hizalayın. Sonra iterek yerine oturtun. Bakın, işte bu kadar. Ardından diğer tarafı da aynı şekilde yerine koyun. Güzel. Bu iki yeni parça yerine takıldı. Sonra fren silindirini yerine koyuyoruz. Vidaları yerleştirin. Vidayı sıkın. Vidaları sıktıktan sonra sol ön tekerleğin fren balatası tamamen değiştirilmiş olacak. Şimdi lastikleri geri takalım. Vidaları takın. Krikoyu çıkarın. Sıradaki adımda sağ taraftaki fren balatasını değiştirmek için aynı yöntemi kullanıyoruz. Hadi sağ tarafa geçelim. Tamam, sağdaki fren pabucu da değiştirildi. Dikkat edin, henüz bitmedi. Bir sonraki adım çok kritik. Fren balatalarını değiştirdikten sonra arabaya binip çalıştırmalıyız. Frene birkaç kez basın, fren pedalı sertleşene kadar. Artık normal şekilde kullanılabilir. Tamam, zaten sertleşti. Şimdi tüm fren balataları değiştirildi. Gerçekten basit, değil mi? Arabalardan anlayan bir arkadaş edinmek için beni takip edin.